Bwskango Lok Sabha chongmari abono rwgwino tabuk juda juda thwngmung bodolrokbo chongmari bo kwplai wngnani bagwi jani jani samung bwtang yago naharwi kok sabwi samung bwtang chengwi rikha. Abo hai kheno bodolno rak rinani bagwi Tipra Mothani bwkhaktwibo kwtal Tipra Mothani block president ni mungrok saklaijakmani sal kisa swkang. Aboni bisingtwino tini tangsalo 47 Ambassa Tipra Mothani kwtal kasku Premlal Molsomno lamsokma panda songchajakha Ambassa Uponogor Sikaribari hall nogo. Aro manjakha hasteni kebengnai bodolni adong Animesh Debbarma, manjakha kwtal Ambassa block ni Tipra Mothani president Premlal Molsom khobwi kubuni juda juda adongrok. A salo bodolno bahai khe rak rinai tei Tipra Mothani chobano bahai khe rak riwi manthai soktaino naharnai abono twi kok salaikha. শাসন নেই, TMPC কিন্তু যাহাতে অনৈক্যতা, যতন ঐক্যতা সৃষ্টি। Tini oro 47 Ambassa Block Committee ni kwtal President Premlal Molsom no welcome eba lamjak sokmani bagwi. Kwcham Block President bo bini barjak, khata kolom je somosto official document Premlal Molsom no yaphar. Tabuk Ambassa 47 constituency ni Tipra Mothani Block President hwnwi Premlal Molsom songothon no swnamnai, Primary Committee, Anchal Committee, Block Committee no bo kaham khe sajugwi party ni guideline onujai je somosto kormosuchi chwng naharo, bo abono palon khaio. Chini a pandano, pandao chini party ni Central President Sir D K Rangkhol bo oro tongo. Tongo chini Dhalai District Committee ni President Sir Jyotish Tripura. District ni adong rok, zonal, sub zonal ni adong rok, jori bodol ni adong rok song rok tongo. So, tini ni mo panda bishesh ekta onusthan, je onusthan ni bising Premlal bini samung chengsinai. Chini takhuk media rokno hambai tei advance Christmas chibai. Tini chwng 11 tarik December 2023, ang je 47 Ambassa Tipra Motha Block President ni wngwi je Maharaj songchajakmani, abono twino tini oro chwng felicitation program khlai mankha. Ang khoroksa Maharaj ni warrior, Maharaj ni je dagimungno ang bo jai jai khai palon khainai hinwi no ani khao uansukjak. Tei Ambassa o prai 17 ta village committee tongo, protikti ward rogo kanache kunache chini Tiprasa rok je durbolota jaga nukjakma rogo jotono YTF theke suru khaiwi TWF, Tipra Motha bebakno chwng primary committee swnamnai. Aboni pore sector swnamnai, regional swnamnai, aboni pore twrwk twrwk chini o Ambassa elekano teibo Maharaj ni phanno boksinani tei chini o thinangni choba o Greater Tipraland teibo kwrak khai songchani bagwi ja mansak ang chaitoknai tei ang saichung sombhob ya, aboni bagwi ani lukurokno bo ani kwcharmung tongnai, o 47 Ambassa elaka tongnai joto YTF, TWF, Tipra Motha jotono no ano logi rinani wngthung tei bwskango Maharaj no chubawi teibo kwrak khai tisawi chini o dabi, chini o movement Greater Tipraland no dakti dakti mannani bagwi chwng teibo chamari khawi chobao nongkhornani bagwi chwng ready tongo. Hambai.